Saya mewakili dari Mas Timin Denatur, ya, ingat Mas Timin Denatur, ya. Ini nomor kontak WhatsApp-nya, silakan Anda bisa catat. Kemudian mengenai detail produk dan juga selengkapnya penyakit seperti apa, berikut uraian selengkapnya. Terima kasih. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda, ya. Jadi ini adalah paket wasir atau ambeien, ya. Obatnya sudah berizin resmi BPOM, Dinas Kesehatan, dan juga halal kapsulnya dari MUI. Kemudian silahkan kontak hanya di awal video ini, ya. Kontak ada di awal video ini. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien, sehingga demi pelayanan prima, respon cepat, kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya, ya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada, dan juga Shopee. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat, Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya di area video ini, ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedangkan medis menyebutnya dengan nama hemoroid, ya, benjolan yang muncul pada bagian anus, baik itu pria atau mungkin juga wanita. Nah, bagaimana penyebab penyakit tersebut timbul? Memang bisa juga karena faktor genetik, bisa juga karena adanya pola hidup atau gaya hidup yang tidak sehat, kemudian juga faktor makanan juga diduga sebagai, ya, pemicu penyakit tersebut muncul. Nah, misalnya untuk faktor genetik itu bisa karena mungkin struktur atau otot pada bagian anusnya memang mempunyai struktur yang lebih lemah atau punya struktur yang lebih lunak dibanding dengan orang lainnya, ya. Jadi sehingga itu akan memungkinkan atau mempermudah benjolan tersebut muncul, begitu. Nah, kemudian bisa juga karena faktor makanan, ya, terlampau makan pedas, kemudian asam yang terlalu tinggi, atau mungkin juga lebih sering mengkonsumsi makanan-makanan yang berstruktur keras sehingga kurang serat, ya. Kurang serat juga itu sebagai tambahan, ya, dari faktor makanan, ya, sehingga ini akan menyebabkan atau sebagai pemicu penyakit wasir atau ambeien tersebut muncul, ya. Kemudian dalam jangka panjang, maksudnya, ya, dalam faktor makanan yang kurang serat dalam jangka panjang, kurang minum dan lain-lain itu juga sebagai faktor penyakit wasir atau ambeien muncul. Kemudian hal lainnya adalah dari gaya hidup atau pola hidup yang tidak sehat. Misalnya satu, kurang olahraga. Yang kedua, jarang melakukan aktivitas namun lebih sering duduk, ya, dengan durasi yang lebih panjang daripada melakukan aktivitas lainnya. Misalnya pekerja kantor, kemudian supir, ya, dan lain-lain yang tentunya mereka nyaman, ya, dengan kondisi yang hanya duduk diam tanpa melakukan aktivitas lainnya. Kemudian mengangkat beban berat yang juga tidak sesuai dengan porsi tubuh juga sebagai pemicu bertambahnya penyakit tersebut atau ke stadium lanjut, begitu, ya. Rekomendasi utama dari saya, silakan Anda bisa cek medis, ya, untuk mengetahui lebih lanjut stadium berapakah wasir atau ambeien yang Anda alami. Kemudian dari Denatur sendiri memang sedia pengobatan herbalnya, jadi silakan kontak sudah ada di awal video ini, ya. Jadi silakan kalau misalkan memang mau dengan cara herbalnya tanpa harus dilakukan operasi, dari Denatur sedia obatnya, ya. Saya kira itu saja sedikit mengenai penyakit wasir atau ambeien.